Kopisanangan om tabi Malaysia Madani. Montok kosivatan diti, orohian oku poposodia taakanon koubasanan ko nansakan do gulu-gulu. Nansakan do gulu-gulu, i komoyon ku nopo nga nonsom do losun, rinabus, mundok om linopot takano. Baino nopo, popokito ku dokoyu nunu no it maan ku onsoko baino. Kumoiso nopo, maan nopo toko posango dilot losun. Sango po toko. Kumoduo nopo, poposuang toko do roun do garing. Itu dia. Kumotolu nopo, poposuang toko sompurut do bilis. Kumoapat nopo, poposuang toko lot silaon. Maan po toko pisampuro. Maan nondo di toko pamaga do kolopis kasturi. Maan nondo toko posango hiti. Nonsom do losun, nokosodia no. Kumoduo nopo, momonsoi oku rinobus do mundok. Iti nopo rinobus do mundok, maan po di toko polosuo. Nonsok no bo daa. Andadan po toko. Kumotolu nopo, sanangan oku popokuo do linopot takano. Nonsok no ti ka kio. Tino linopot toko. Rai nodi ka, nonsok. Siap nodi ti rinobus mundok. Haro no ti dia. Maan po polosuo. Sambalikon toko kio. Tangan no kopio. Kalasu nodi. Milo nodi ka toko moi pangakan. Linopot. Sada. Nonsom do losun. Rinabus do mundok. Milo no toko makan kio. Haro guol. Haro ngai woi. Okey, milo nodi maan toko akano. Tambalut ku ngawi, iti no nansakan do gulu-gulu. Kada no toko lihuai ti nansakan toko di gulu-gulu. Iti losun do nonsom. Iti mundok. Sada. Om linopot. Pounsikou.